Bilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DCGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa inugabos mga tugang ininang kabilugan kan mga bareta kunya na pagkaaga digdi sa radyo DCGB. Ako po ang sino maging tagapagbareta kunya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ang mga darakulang bareta sa lado lokal, Department of Health na masawa sa pangapodan sa kampanya kontra sa COVID-19. Mga eskwelahan pinagtatawanan ng gamit para sa school year 2021 hanggang 2022. Sa lado nasyonal, pagbawi sa paggamit in face shield na ipan na papanahon, sabi kan WHO. Duterte nag-apilar sa mga healthcare workers kung naatraso man ang SRA. Para sa ibang nasyon, Amerika magibunin paagi para matugotan ang chartered flight sa Afghanistan. Sa lado ni sports, Gilas Women's Basketball Team nasa bubble camp na. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Maski napapagal na alagad, dahil minatulong ang Department of Health sa saindang pangapodan sa publiko na sunodon ang minimum health protocols tanganing dahil na magdakol ang kaso ng COVID-19 sa Kabikolan. Pwede matapos manotaran na nakakaalarma na ang sitwasyon dahil ang tapadagos ang paglangkaw kan kaso ng COVID-19 dahil lanman sa Delta variant. Sinabi ni Ken Noida, kan Department of Health number 5, na sinda dahil man nagkukulang sa parumdom sa mga namamanwaan na pirming magsulog ng face mask, face shield asin maigpit na sunodon ang social distancing. Dinadagpaman niya na dapat disiplina ang tawanan ng prioridad kan mga namamanuan. Baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Matapos masuspender dahil sa pag-agi kan bagyong Julina, ipinapadagos ngunya ng pagbabakuna sa mga residentes kan barangay sa iba-ibang banwaan na syudad sa Primer Distrito kan Albay. Ang nanotaran kung saan may mga bakunador na kinakaipuan pang magsakay sa kumpit pasiring sa mga isla, aning magbisita sa mga barangay asin magkondukta ng pagbabakuna sa mga residentes. Ang pagbabakuna magpapadagos pa sagkod sa mga masunod daw, aning maproteheran man ang mga residentes kontra sa nakakagadan na COVID asin makamtan man ang herd immunity sa mga masunod na bulan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sprite, the #1 lemon lime refreshment, gawa para sa init. Bago pa man formal na magpo ng klase kan mga estudyantes para sa school year 2021 hanggang 2022, ang opisina ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda padagos na nagdistribute ng mga bond papers sa mga public primary as in secondary schools sa 2nd Distrito kan Albay. Ang kada eskwelahan nakakaresibin ng 15 reams o tulong kahon ng bond paper na gagamiton sa pagprinta ng students learning modules, activity sheets sa sinibapang materyales may relasyon sa pagturo. Ang slogan na bayanihan para sa paaralan na iyon tema sa National Brigada Eskwela na nagpoon kan Agosto 3 hasta Setyembre 30. Iniminatutok sa preparasyon asin pagtatabangan na masuporta sa implementasyon kan Basic Education Learning Continuity Orining Basic Education Learning Continuity Plan kay banan multiple learning delivery modalities. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor.
Bilang antisipasyon sa formal na pagbukas kan klase sa masunod na semana, ang gobyerno lokal kan Daraga Albay padagos pa nagkakaiguan ng lakdang na matabangan ang mga eskwelas publika na sa indang mga kinakaipuan maski nga ni day pa mangyayari ang face-to-face classes. Hindi sa rason na sinda nagtataw man ng mga kagamitan siring sampan papers sa siniba pang equipments na magagamit kan mga paratokdo sa indang pagturo sa mga estudyantes. Sa ibong nalado, ang mga pamayon ng eskwelahan nagpapasalamat sa tabang na itinaon sa inda kan gobyerno lokal. Yan ang mga balita sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni. Ini na! Big moment ni Mami! Nag-spin move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Alam nyo bang hindi ligtas ang magtanim ng mga matataas na halaman o puno malapit sa mga linya o poste at tore ng kuryente? Ang mga mahahabang kahoy o anumang bagay na lalapit o didikit sa mga linya ng kuryente ay mapanganib at maaaring maging sanhi ng pagkamatay. Hindi rin ligtas ang magtayo ng mga bahay o istruktura sa ilalim ng linya ng kuryente. Pag-iingat ang kailangan upang sakuna ay maiwasan. NGCP cares about your safety. Stay safe. A message of concern from NGCP. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Kumonsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara! Usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayo taan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro ang satong distansya sa iba asin sa siisay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan!
Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Pasilamunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB Bareta alas 12. Panaos kita sa mga bareta ngunyan, sa mga bareta sa lado nasyonal. Bareta ini sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Piglinaw kang World Health Organization na WHO na daypan napapanahon ang pagbawi kan polisi ang pagsulog ng face shield dahil naman sa record-breaking na COVID-19 cases sa Pilipinas. Ayon kay WHO Country Representative Rabindra Abiyasinge na dapat ngunang ipag-oktaba planohon ang mga pagbabago sa polisiya sa oras na makontrol na ang sitwasyon. Sa Roan, Pilipinas, sigun sa saya sa diito ng mga nasyon na nagpapautob kan pagsulog ng face shield, mantang hababa ang vaccination. Erutan tinawanin doon kan Department of Health na kayo po na pagpadagos ang pagsulog ng face shield, mantang hababa ang vaccination coverage sa nasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Dito pagsabot ang apelasyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga healthcare workers sa pagkatraso kan release kan sa indang benepisyo sa taho kan COVID-19 pandemic. Sa iyang Talk to the People, piglinaw ni Presidente Duterte na kaipuan ngunang asikason kan gobyerno ang mga gastos na may kinaraman sa pagresponde sa pandemya. Sinabi niyang daiman pigahali sa mga healthcare workers ang mga benepisyo partikular na sa indang special risk allowance. Sa datos kan Department of Health, pigkakarkulong 1,000 na mga healthcare workers pa sana ang nakakaresibi kan sa indang SRA. Piglino kan Department of Health o DOH na nangyaring double payment sa pagbakal ni PSDBM sa mga personal protective equipment o PPE kan 2020. Sa sarong pahayag sinabi kan na DOH na nabakal ang mga face mask as in face shields gikan sa virtual store kan Department of Budget and Management o DBM. Enot ng pigpaliwanag kan PSDBM na igwasindang duwang klase din procurement enot gamit ang sa diring pondo as in ikaduwa gamit ang sa dirinindang store na pigbabakal man sa ibang ahensya. Eman piglino kan Department or Health Department ang sinabi kan Commission on Audit o COA sa pagbakal kan mga regional hospitals kan sa indang PPE maski Department of Health na mismo ang nagbakal kaini sa PSDBM. Bawal ang lump sum sa presenteng sistema kan paglalatag nin budget na pinagdahilan ni Budget OICT na Rosemary Candia. Kaya ding alokasyon ng gobyerno para sa ayuda sa mga lugar na pinapairarom sa COVID lockdown sa masunod na taon. Apwera pa sa warong nagkatagamang budget or pwera pa sa warang nakatagamang budget para sa special risk allowance kan mga healthcare workers. Sa paghapot ni Senador President Pro Tempore Ralph Recto, sinabi ni Candian na gusto nindang magtagaman ng pondo para sa pagtataon ng ayuda alagan magiging lump sum ini.
Pwede sigun sa iyang propwestong ilaugan pang ayuda sa contingency fund, alagad malabo manin ni asin magiging issue ang pagdepensa digdi. Ngunya na taon sinabi ni Candia na wara manin pinagtagamang pondo sa national budget para sa ayuda ng pagkukuha na sana sa mga savings asin mga natada sa unprogrammed funds. Tinawanin doon ni Recto na gigibunin danin paagi o gigibuanin paagi na magkaiguan ng alokasyon para sa SRA dahil sa dito ng 3,000 sa 5,000 na SRA kada bulan para sa healthcare workers na pinagbubugtak sa peligro ang sa indang buhay. Bareta sa ibang nasyon, nagigibunin paagi ang US para magkaiguan ng doro-diretsong chartered flight sa Afghanistan. Sinabi ni US Secretary of State Anthony Blinken na sisiring sa paagi pwede mapadali ang mga pagulikan sa ilang namamanwaan na nawalat pa sa Afghanistan. Paragos man ang pinaigibong ba ikipaghuron ninda sa mga Taliban group o kan sa kupo nindaan pamamayo sa Afghanistan. Ngayon ang sinabi kan Taliban na tutugutan ninda ang mga tao na buwelong makabiyahe paluwa sa Afghanistan. Nasa Qatar si Blinken kay ban si US Defense Chief Lloyd Austin para maghagad din tabang na kung pwede ako nguna ninda ang mga pinagibakwar na US as in Afghan refugees. Pareta sa lado ni sport. Naglaog sa bubble camp ang Gilas Pilipinas Women's Squad bilang partekan sa indang preparasyon sa pagsabak sa 2021 FIBA Women's Asia Cup sa September 27 hasta October 3 sa Amman, Jordan. Sinabi kan sa mga basketball ng Pilipinas na mantinido ang national team sa Jet Hotel mantangan sa indang training venue yon Summit Point Golf and Country Club na parehong nasa Lipa, Batangas. Kasabay sa team sinda Afril Bernardino, Chuck Cabinbin, Kate Castillo, Claire Castro, Ria Nabalan, Janine Pontejos, Mar Prado asin Andrea Tongko, Siringman, sina Christine Cayabyab, Carl Ann Pingol, Camille Clarin asin Ella Fajardo. Pareta sa Siyensya sin Medisina, naka-develop si Eduardo Fernandez, Director kan Neuroengineering sa University of Miguel Hernandez, daman sa Espanya ni sarong implant na direktang konektado sa utak asin nagtataon ng oportunidad sa mga dating mga butang persona na maka-eksperyensya ng low-resolution form of sight. Sigon sa MIT Technology Review, kamawata ni Fernandez na maibalik ang paghiling kan 36 milyon na mga buta sa bilog na kinaban na gustong makahiling giraray sa paagi kan advanced technology na may mas marhay na pagsabot kung paano nakahilingan mga tao. Sinabi niya nga information sa nervous system, pareho kan mga impormasyon sa sarong electrical device na nagtatao siya ng chance na ikonektar ang electrical device sa utak para maibalik ang senses. Istorya na iiba. Sarong babaying Slovenian ang sinintensya ng 2 taon na pagkakakulong matapos siyang putolon ang sadiring kawot gamit ang circular saw tanganing makaresibi ng insurance. Sigon sa mga otoridad, nakipagsabwatan ng 22 anyos si Julia Aldelesic sa iyang ama asin boyfriend para makaresibi ng 1 million euros. Nakahanap ni makusog na ebidensya ang mga prosecutors na premeditated o planado ang pagkakaputol kang kamot ni Adlesic. Taon 2019, kanina inilagan sa ospital si Adlesic sa Ljubljana kan sa iyang boyfriend sa aligasyon na naputulan sa iyang walang kamot mantang nagtatangkas ning sanganing kahoy gamit ang circular saw. Sa hararom na investigasyon kan mga otoridad, toyong winalat kan boyfriend na naputol na kamot ni Adlesic sa pinangyarihan kan aksidente. Para da ini may kabit giraray. Maray sa natanako ay ni kan mga paramedic asin na isalbar ang mga nerves kay ni para may kabit giraray kay Adlesic ang sa iyang kamot. Saro man na rason kaya pigduda na planadong pangyayari. Dahil nagkuha ni 5 insurance policies ang mag-ilusyon nagkapirang bulan bago ang pagkaputol sa kamot. Saro pa sa ginamit ang conclusive evidence ang mga browsing history kan boyfriend ni Adlesic na nag-research ini manungod sa prosthetic hands. 2 taon na pagkakapreso ang hatol kay Adlesic, 3 taon para sa boyfriend as in 1 year suspended sentence para sa iyang ama. Flashback! September 9 kan taon 1878, namo nagduman sa Cebu City Sergio Osmeña Sr., Speaker kan First Philippine Assembly as in Second President kan Commonwealth. Gikan sa mayaman asin prominenteng pamilya na may dakulang negosyo sa Cebu, si Osmeña naging editor kan Spanish newspaper sa Cebu City, El Nueva Dia, bago siya nag-eskwela ng abogasya sa University of Santo Tomas. Nag-ikaduwa siya sa bar examinations. Sa edad na 25 anyos, pig-uplint ni Osmeña pinagdesignar kan American Governor General bilang acting governor kan Cebu, asin naging provincial fiscal. Bistadong ng kamay, asin konfidante ni Manuel L. Quezon, sinuporta ni Osmeña ang dating presidente kan Philippine Commonwealth bilang Vice President.
na-re-elect sinda para sa panibagong term kan 1941. Nagasumirman bilang presidente kan 1944 si Osmeña matapos na magadan si Quezon kan Agosto 1 taon 1944 asin nagtukaw sa pwesto bilang presidente si Osmeña sa Mayo 28 taon 1946. Yan ang mga bareta. Sinurat dyan sa DZGB News Base. Para magdabang News Director din para sa News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sidong naging tagapagbareta ngunyan na pagkaudto. Ako po si Rans Luna. Kaya maghali na magpuknat, masunod na programang Iskaramusa. Kaya mamanggira rin sa nung lingkod pagkatapos na nagkapi ng mga pakirumdom. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. And Curtis was happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, was happy. Try it with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Para makalikay sa danyos ng landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung daiman, mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na. Nadaing pundo o pagpundo an oran. Day pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod. Sarong pagiramdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixin Capsule, samahan pa ng Mixin Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan Ifar. Isang Alaksan Ifar, tapos ang sakit ng katawan.
tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Maring Toyang, totoo itong nagtataudaan CSI nin 1,000 sa ma-enroll na grade 11? Ay, sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita? Iyo po tabi. Aparte sa 1,000 na tinataoninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may mai-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED-recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first year referred enrollee. You may also apply at CHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses and their student scholarship. Oh, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing best is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Magtinirsa na sa indong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daig magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Ang pag-asenso kan lambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asin ang Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, asin bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivio Street, Bagong Bayan, Draga Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Gumagaan ng inuman pag Sunday Blight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ng inuman pag Sunday Blight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang
dapat. Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing nga kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 12:45. An oras hatod sa Indokang Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. El Real. Tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Tanduay Ginto, ibang ginto. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mga tugang, eskaramosa na sa DCGB! Ano nata? Eskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Diyos maray na pagka-udto.
Salugamos mga tugay. Welcome po sa programang Iskaramusa. Music wherever you go. Ako po sa inyo mga kaibanan sa kitang alaunan ng pagkahapon. Ako po ang solo-solong solamente. Ang totoy na pero Tito ngayon. Tito ng Albay po yan. Rans Luna po. Ay basalado teknikal si Kuya June Napoles. Ang alamat kang Pulanggi. Asin sa IT. Si Adin Laad asin si Richard Astor. Diyos maray na pagkaunto Legaspe. Diyos maray na pagkaunto Daragalbay. Sa mga pagdarain munisipyo asin syudad di sa Kapalibutan. Oya Chantabi abanganin do. Igwas sa to yung nag-text manangod kan hostage crisis tabi o hostage taking na nangyari dyan sa Libon Albay. Susorong aki tabi na ang mga tugang hinostage kan sa iyan sa diring ina. O tala tabi, piga-follow up na ni Kuya Jimmy itong baritang ito, ha? Hinostage kan sa rong ina an sa iyan sa diring aki, ha? Dyan sa Libon Albay. Abangan tatabi yan, ha? Bago ang gabo, ang sakay pong numero 0926-7097653 0926-7097653 sa Globe Tabi yan. Sa sakuya man na sa sakuya man tabing smart 0921-3473-791 0921-3473-791. Pati yung tago naman nakaantabay sa tuya sa DCGB News Online. Gabos man po kamo magpadala kansin ng mga mensahe, komento, birthday greetings ngunyan sa programa. Bago ang gabo, malagon tango na mga bareta dyan sa luwas. May mga dagdag kitang bareta. Nasa linya si partner Luens Borse Barcena. Partner Luens, please come in. Yes, salamat tabi Pading Renz. Maray na hapon. Natin na maray na hapon sa gabos na mga paraan tabay. Location kan DCG Bedos niya ang digdi sa Barangay Lamba, Legazpi City. Na kung saan pinagkukondusir ngunyan ka Naval Forces of Southern Luzon o NAVFORSOL Philippine Navy. Ang sa indama na community extension may kinaaraman sa pagselebrar ng bagakan sa indang papaabot na anibersaryo. Ngunyan sa tuyang location nakatakda na o kaya nakatalaan na magkondusir at turuatan pa sa ng mga pagkahapon nin mangrove planting digdi mismo sa baybayon kan Lamba ilang parte man kan sa indang pakikisumaro sa pagsalbar kan kapalibutan. Ngunyan sa presente tabi partner Renz digdi sa tuyang kinamumugtakan maski wara pa su mga top level officials kan NAVFORSOL dagkataon ng ngunyan in serbisyo ang mga soldados ka ng Philippine Navy tanganin ng magtaonin free barber services, libreng upaw sa mga aki digdi. As in sa mga oras na hindi nagkakaurugmaman ang mga magurang dahil nanta niyaon na digdi tanganin ng tawanan sindanin asistensya sa kinaraman sa siring na bagay. Tabi partner Renz ay feeding program man para nakasentro pala nini sa mga aki ang aktibidad digdi. As in sa ngunyan digdi sa Barangay Lamba, wara ugaring si Kapitan Norberto Abion ta may personal ninin pinag-aasikaso. Alagad digdi na mga residentes sobra ang pasasalamat dahil sa tuyang presenteng kinamumugtakan padagos na aktibidad ka na Philippine Navy. Pinaglalauman na magdigdi si Commodore Jose Maria Espeleta kan NAVFORSOL Commander tangani nang magtaonin mensahe man asin na magpaabot man ng pakikisumaro digdi sa Barangay Lamba sigun sa pagipagulay man kan DCGB News kay NAVFORSOL spokesperson Lieutenant Rigel Gatarin piniparte man kan sa indang pag-extend o kaya ipamati ang komandansya na ang Philippine Navy arani sa tawo asin handa ining magserbi maski nasa katawan ng kang pandemya. Ang pakirumdum lang ngunyan digdi kan na Philippine Navy sa mga ma-avail kan sa indang mga serbisyo mag-obserbar manggirari kan minimum health protocols umiwas sa urmol-umol tamara sa mga aktividad ni nagpanagkakararawan pinagsasaraway digdi asin ang mga ibang mga participantes ipagsurulot ng ganyan face mask na mga bangko digdi nakapaka-social distancing dengan inang maiwasan man ang COVID-19. Yan tabi partner Luens activity ni the whole day ngunya na maghapon. Actually half day ini tabi partner Renz ta nagpuon pa sa nainingon yan personal training binisita digdi sa Barangay Lamba
Dahilan yun na nga ni, natawan kita ni na informasyon katiningil siya at agatarin na igwa na siring na aktibidad. At sa mga oras na ini, iyon na ini so mga pangyayari dito sa tuyang kapalibutan na grounded na ini ka na mga personahis ka na Philippine Navy na nagkataon ng serbisyo sa mga tagalamba. Roger. Roger, so yan tabi partner Renz, na padagos na pag-roving around ka na DCGB News, digdi sa tuyang area at digdi sa Purukan na Legazpi Port District area sa Barangay Lamba. Mga dagdag na bareta, ako po si Lou sa Barsena. Salamat, maray na hapon sa Idoga Boss. Salamat tabi partner Lou sa mga dugan niya itong mga bareta hali dyan sa luwas. Number 1. Kariguan na kayo follow up si Kuya Jimmy na salita ka nangyaring hostage taking tabi dyan sa Libon, Albay. Kuya Jimmy, please come in. Salamat tabi Renz. Maray na Odo sa mga tagantabay. False alarm. Itong sa Sitio La Medalla, Barangay Bonbon. Istorya, ikanin magagom na nag-iwal. Nasapak ka na agom na lalaki so babae. Pagkatapos na bad trip man so babae, natural, dahil siya nasapok, dahil man siya nakipag gumulan duman siya yung agom. Ang giniblom, inaog duman sa kwarto, kasabay sa duwang aki. Ganyan, so nakahiling man ang paguna, tukso na kan agom so kan lalaki so agom duman sa kwarto kasabay sa duwang aki. Mga 3 to 4 years old so duwang aki ni. Natural dahil maluwa so agom na babae na kuha nga ni dagit duman sa agom na lalaki. Nakantos duman sa mga istorya sa barangay na in-hostage niya kan babae sa duwang aki. Nag-respond sa mga otoridad, DSWD, actualmente dahil naman nga ni pinag-record di sa Libon PNP Headquarter, kan nag-respond sa mga otoridad, wala man pamilyang problema, dahil man in-involved to so duwang aki, natural aki, suminunod duman sa ina sa kwarto. Dahil man in-kaditan, Mariani tabi ko Jim, natawan ng linaw, tara mo baga ang bareta pag nalipat sa ibang ngimot, iba ng ayun nito, nahiling man sa mga pagtaraning na nag-iwal so magagom, pigtutuktukan ka na gumduman sa kwarto, nabilog na sa pagtubod, hostage na, lalo nang nahiling so pag-abot kan mga Bureau of Fire, nag-respondi na, may police mobile na, nabilog na sa istorya sa kapalibutan sa barangay, nagwarairak na may hostage taking yung nangyari. Sa katotohanan, dahil manin hostage na nangyari. Natural ta so agom na kulgaan, luminaog sa kwarto, so doang aki, natural si Onsuy na luminaog, naglaog man si doang aki. Iba talagang ang nagigibok ng chismis. Adi ko yung Jimmy? Kunday naging kita, ribukan ka Maria, na-follow up ta. Maria, nalinawan sa publiko. Dahil kaditan, dahil problema, dahil manin peligro ang doang aki. Yung man sa ito, dahil na nga ka-record sa karaman sa police, dahil manin further investigation nangyari, yung man sa ito, pang within family problem. Yes. So yan tabi rin sa tuyang follow-up manood sa kanya. Mas maray na ito na false alarm kaysa kunigwani na danyaran ng mga minor, mga kakihan, mas makahaditin kung totoo ito. Mas maray na itong false alarm. Jimmy nasalita, DCGB News. Salamat tabi Kuya Jimmy nasalita sa mga dagdag na follow-up hali dyan sa luwas. Number 1. Yung false alarm palang tabi. So nag-text sa tuya. Sabi na, Kuya Rans tabi, igwang hostage taking digdi sa Libon. Ako man lagot, sabi ko Kuya Jimmy, kalaman tabi Kuya Jimmy, may nakaabot sa mo istorya. Ayan tabi, malinaw tabi, false alarm tabi. Warang nangyaring hostage taking dyan sa lugar na iyan.
Then na po kamo ma-alarma, ha? So mga residentes tabi dyan. Warang hostage taking na nangyari. Talagang ang Barreta talaga may pakpak. Ano eh? So, sabi ni 947, sain po digdi sa Libon Sir Renz, duman po sa Bonbon, kaya lang po, false alarm po ito. Ha? Warang nangyari hostage taking. So, sabi ni 811, Kuya Renz, marayo na po ang breakthrough news mo tungkol na sa medical. Kaninot po baga puro gadgets pang bagets. Ang new medical news mo ngunyan tungkol sa implant para sa mata makailing sa mga botanteng butang. Ay pwede man baga. Kung magkigwag baga kikita nga maurag na scientist, kaning sa mga buta sa politika, matauanan ning linawan sa indang mga mata, kaning mapakarayan boto, lalo-lalo na ngunyan ma-eleksyon na naman. Sabi ni Kuya Gerald Aranya, good noon po, solo-solong solamenteng Tito Renz Canalbay. Hi sa ex-GF ko na si Sally Liave Aranya. Nakatuto kami sa radyo mo. Shoutout po sa Aranya family all over the world and Lacandula Drive, Legazpi City. God bless you always po. Ay, marino to tabi sa Indogabos dyan, Kuya Gerald Aranya. Ay, si Pading Dennis Ann Magno. Maray na udto tabi sa imo pa di, ha? Sana nasa maray ka mo magtakan. So report man kanina ni partner Luwens, maurag man ta. So Naval Forces tabi, na nagkaigol ng activity ngunya na pagka aldaw, ini man tabi bilang ano man hindi social responsibility. Pagbabalik ng serbisyo sa tao, tapag kita po baga nasa armed forces, saro po yan sa parte kansen ng trabaho. Kaya tabi approve sa ranin do sa mga libreng serbisyo tabi dyan na i-officer kan Naval Forces habang libre pa, habang yaon pasinda, ha? Paano kayo na gabot na naman kita ng oras din pa maara. Salamat po sa inyong pagantabay. Ako po ang solo-solong solamente, ang lalaking totoy noon pero tito ngayon. Dito na albay po yan, Rez Luna po. Kaya Basalado Teknikal lang alamat kan Pulangi. Kuya Jun Napoles. Basalado Teknikal si Adin Laad. Salamat sa inyong pagantabay. Goodbye and mabuhay. Bawat